In più io. Ah, sì, dai. I've done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Non può entrare nessuno perché c'è un giocatore. Ultimo uomo. L'ultimo uomo è quello. Adesso fatto laterale, era un discorso. Se voleva i piedi davanti, sono un giocatore, anche se deve giocare. Che tira, ragazzi? Is that what demons do? They rule the world to me.